Constituency is Kitutu Masaba. Ward name is Gesima. Polling center is Matutu PAG Primary. Naruete Nairobi ngacha igaa togakwana nainwe tokogenda ecounty engima ya Nyamira erinde abasae baito babwate chikura na abang'ina baito abagotu na baria bande bonsi babwenerete gokora verification bakore. Narorire ebinto mbire iga iga ntagete go address at the national level. Tindochi ng'a inche ekora IEBC ego egochaka mass registration lakini mbabwati mass production of IDs. Tangu last year IDs chia abana baito baregestire mbarachinyora mpaka bono. Ng'aki barachi koregester buna voters na IDs mbabwati? Gotagete komanya buna eserekari eye eserekari eye y'erangi ere yellow nki eplaneti. Ntoigwanere lakini? Gose mwe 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 Ntoigwanere lakini? Eserekari ere eserekari eye y'erangi yellow nki eplaneti. Bono ng'a nache iga iga naborie omwana oyo gose biometric nkokora egasi, teri gokora gasi. Egento bagotumia ne chisemi chiabo. Egento eke is a constitutional exercise ekere ekere national. Ing'aki orakore otumie private phones, private phones gokora egento kere national exercise, constitutional exercise. Omwane mborabwo bore? Ebinto ebi nkobori tore. Ebi ntigere buna omowakili nkobori tore. Igo rakini abanto baminto, ee abana gokora bare verification is okay, but ng'aki torakore tomanye ng'a ebiometric eye eyekwete bono egocha gotumeka onye tebwati erieta riao ime erire ase esimi ya omonyene. Ng'aki torakore tomanye ekae ekero ochia goaka ekura erieta riao nditoko ase biometric. Because one of boda bodaboda oyomo igaa iga achia go check onyora ng'a rieta riaye tiriyo. Anyway, tiga ntebie President William Ruto ya kwamba voting is a constitutional right for every Kenyan. Kupiga kura ni haki ya Mkenya na hakuna mtu hata akiwa rais hata akiwa nani anatakiwa kuzuia mwananchi kuorodhesha na aache kupiga kura wakati inatakiwa. Kwa hivyo hawa ambao wanafanya kazi wameachiliwa na serikali pesa za wananchi, pesa za umma. Ni kwa hivyo lazima wafanye hiyo kazi sawa sawa vile inatakiwa kufanya, ama namna gani? Ama namna gani? Na tena ifanywe transparently, kwa maana kile ambacho kile ambacho kimesumbua kime sisi nchi hii ni vile watu wanafanya mambo kichini chini, wao hawakuji mbele wafanye kazi kwa nuru, ndio imetupatia shida, na hiyo ndio kitu tunawaambia inatakiwa kupenduliwa mwaka ujayo, ama namna wani? Tuko, tuko tayari? Mko kadi? Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba vijana wetu Gen Zs, hii nchi ni yenu. Sisi hapa tumekuwa wazee, sisi hapa tunaonyesha. Nikiwa hapa kama huyu kijana wa Kisii University na kuna wengine hapa, sisi tunawashika mikono ili waanze kuwa na tamaa ya kuja kuongoza nchi yao. Na nasema hivi, kama nyinyi vijana hamuwezi kujitokesha, muweze kuwa na nguvu ya kuwachagua wale ambao viongozi watatepika, I'm telling you, nyinyi ndio mtasumbuka, kwa sababu mkiona hawa wazee hawana nguvu na wao watakuwa wanaenda na misingi ya kuongoza nchi sawasawa, lazima inaanzwa mapema na vijana kama nyinyi. Kwa hivyo si wakati ule unafikiria ya kwamba iwakoebererwa. No, it's your right and you must come out for it. And I can tell you you are the people who are want to bring change. Ndoigwanaine? Ase Nyamira yaito nero nkoyebeka tore torobini. Ntomaete ng'a ebinto ebinge mbire gokorekana. Ntomaete yaani yaani ndaibo ndakoboria. Ing'aki okoegwa more than 75 billion toorokie nonya ne stadium yarosiwe, toorokie nonya chiofisi nchiyo, amariogo taiyo, aba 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 abana aba abana aba ba ba bakora egasi with health pro health workers mbaigwa mbanya goakanwa besa. ECD ng'aki ogo explain Engaki eye abanto baminto batigire ebijana, bono kabe macho, tware chikadi echi, ekero omwaka ogocha 2027 mogocha korora naki mogotumia chikadi echio. Eh, gose ng'aki? Moroche nonye ninche mborie egento eke, mokondigereria? Gose moroche tindaisana? Baito gaki. Moroche tindaisana? Nimbe timbatete abori? Manya igo, manya ng'a abanto bakorokwa ng'a elected leaders igo bare accountable to the people. Discipline mobwate, I am sure even reduction of chi accidents in our villages nchireduce. Egento gia kabere, igo nkobaakera mbuya mono ase eng'encho mwanchete ng'a toche amo na swanya. Moche ang'o nang'o? Erinde torore ng'a twakonyire abachensis, abasae baito, baria batarairikia goaka ekura. Mokonye abang'ina na abagaaka buna oyomo twaretire aa rero, ache korora gose erieta riaye ndire ase ecard, ase ase eregistry. Mwanchire ng'a tokore egento eki amo, erinde abanto baito batware chikura bagocha gotumia omwaka ogocha gochora ebiongosi biaito. Nabaakire mbuya mono sana ase engencho eyio. Egento nataka momanye nkeri ng'a mwanyagetinga ase mwabeta, ebe Kisii County, ebe more isiko ye chicounty echi chiaito, ekura yaito neche kobarwa. Onye ekura yaito teichiri, onye egocha koba etuan erinsi teichiri, mpaka toborigwe ng'a chiria chiare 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 gocha goichoria egekabu eke naimwairete. Naende momaete engaki eye intwe buna mwanyagetinge mpaka tobe emesa eria ase omogati bw'ense ya Kenya ogocha konacha. Gotagete toe toe oyoito omoyio ochiete oo, erinde ekero ekero ekeki eyio ekonachwa, onyora ntobwate reasons, ntobwate eng'encho tokoboria ekeki enachwe buya. Naende reason echi echio abanto baminto ne ecard eye togoteba ng'a to ekore ki? Ebwatwe. Naki ekoera. Victor Swanyo Ogeto. Correct. You are voting at the county name is Nyamira, constituency is Kitutu Masaba, ward name is Gesima, polling center is Matutu PAG Primary.